Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ялта кӑшт хакланӗ, хулара йӳнелӗ. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн хак улшӑнӗ. Анчах малтан палӑртнӑ пек 20% таран хӑпармӗ. Театрсемпе концерт залӗсем хупӑ вӑхӑтра артистсем мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Марис Яклашкин вун-вун тӗрлӗ ӳсен-тӑранран хавхалану илсе кураканпа тӗл пулма хатӗрленет. Выльӑх апатӗнчен наркӑмӑшлӑ курӑк таран. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Ҫурҫӗр Америкӑран кӳрсе килнӗ пултӑран паян 300 гектар ҫӗре юрӑхсӑра кӑларать. Чӑваш Енре хытӑ каяша илсе тухнишӗн тӳлемелли хак иккӗмӗш ҫур ҫулта улшӑнать. Конкуренци политикипе тарифсен служби Экоцентр пӗрлешӳшӗн пӗрлехи тариф палӑртнӑ. Пӗр кубшӑн 382 тенкӗ те 30 пусран ытла илмелле мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче хытӑ каяша илсе тухас ыйтупа ирттернӗ ларура хаксене иккӗмӗш ҫур ҫулта ӳстерсе яма памалла маррине палӑртнӑччӗ. Паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче ҫак ыйтӑва конкуренци политикипе тарифсен службин канашлӑвӗнче уҫӑмлатнине каларӗҫ. Хытӑ каяша илсе тухассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗх 10 кунран вӑя кӗрет. Ун хыҫҫӑн хулара пурӑнакансем пӗр ҫын пуҫне уйӑхра 62 тенкӗ те 76 пус тӳлӗҫ. Ҫакӑ пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран 39 пус сахалтарах. Ялта пурӑнакансем уйӑхсерен пӗр ҫыншӑн 50 тенкӗ те 2 пус кӑларса хурӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран ҫакӑ 2 тенкӗ те 46 пус пысӑкрах. Хака вӑтамран мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнине кура палӑртнӑ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗн хысни 5 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Ку ҫур ҫулта 1 миллиард ытла тенкӗ ытла укҫана ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе регионта мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланине те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ 20 процентне пӗрремӗш ҫур ҫулта ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 400 миллион тенкӗ ытларах. Регион, районсем хушшинчи тата ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене пӑхса тӑма тата юсама палӑртнӑ укҫа-тенке те хальлӗхе 23 процентне ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Республикӑра тӗпрен юсамалли ҫулсене палӑртнӑ. Регион шайӗнчисене кӑҫал 50 ҫухрӑма яхӑн йӗркене кӗртмелле. Ҫул-йӗр юсакансен халӗ шӑпах хӗрӳ вӑхӑт. Лайӑх ҫанталӑкпа май килнӗ таран усӑ курса юлмалла. Хальлӗхе 16 ҫухрӑм ҫурӑ такӑр ҫулпа машин чупать. Район шайӗнчи ҫулсене те тимлӗх уйӑрма манмалла мар. Кӑҫал 300 ҫухрӑм майлӑ ҫул тӗпрен юсамалла пулсан, вӗсенчен 230 ытла ҫухрӑмӗ районсенче. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине, проектпа смета докуменчӗсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫулсене вӑхӑтра юсамаллине каларӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе уйӑрнӑ укҫан 17 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал ку енпе Чӑваш Енре малтан 49 вырӑнта ҫул тума палӑртнӑ пулсан, перекетленнӗ укҫа тата 9 ҫӗрте такӑр ҫул хатӗрлеме май парать. Хальлӗхе 56 объектпа килӗшӳ тунӑ, тепӗр иккӗшӗнпе конкурс пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Чӑваш Енри шыв башнисен нумайӑшӗ ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче тунисемех. Вӗсене тӗпрен юсама тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Шыв башнисене ҫӗнетме кӑҫал хыснара 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак кунсенче ӑҫта юсав ирттермеллине палӑртнӑ. Шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнипе районсем ку конкурса хапӑлласах хутшӑннӑ. 20 муниципалитетра шыв башнисене тӗпрен юсама кӑмӑл тунӑ, кирлӗ хутсене тӑратнӑ. Конкурса муниципалитетсем 270 заявка кӳрсе панӑ. Чи юрӑхсӑра тухни башнисене, скважинӑсене суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле 217 проект суйланӑ. Ҫак проектсене пурнӑҫлама муниципалитетсене эпир укҫа куҫарса паратпӑр. Вӗсем вара конкурс урлӑ каллех подрядчиксем суйласа илӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче палӑртнӑ ӗҫсене пур районта та вӗҫлемелле. Строительствӑпа архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хаклашу хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫана та шыв башнисене юсама яраҫҫӗ. Чи малтанах конкурс витӗр тухайман 47 проекта шута илӗҫ. Ҫӗнӗ вулавӑш, ӳнер шкулӗ, ача-пӑча спорт лапамӗсем. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗ ҫулран ҫул ҫӗнелсе те хӑтлӑланса пырать. Ҫавӑнпах вӗсен ял тӑрӑхӗ республика шайӗнчи чи лайӑх муниципалитет практики конкурсра палӑрнӑ. Шӑхасанта пурӑнакансемшӗн ҫак вырӑн пӗлӳ ҫурчӗ ҫеҫ мар, историпе культура еткерлӗхне упраса пыракан хӑйне евӗрлӗ объект та. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта чӑваш поэзийӗн никӗсне хывакан Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑрта вара чиркӳпе прихут шкулӗ вырӑнӗнче эвакуаци госпиталӗ пулнӑ. Малашне вара халӑх кунта кӗнекепе туслашма, хаҫат-журнал вулама ҫӳрӗ. Вулавӑш ҫуртне «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеме вырӑнти пуҫарулӑх вӑйӗ пулӑшнӑ. Бюджетран 21 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе те пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Сӗтел-пукан, ҫӗнӗ техника илсе туяннӑ. Ҫак ҫуртра районти тӗп библиотека вырнаҫӗ. Кунти ӗҫсен шалти пайне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Урай мачча сарнӑ, чӳречесене улӑштарнӑ. Урамра вара ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Кун пек тӑрӑшса вӑй хурсан палӑртнине ҫитес вӑхӑтрах вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ строительсем. Ҫитменлӗхсене устранять тӑватпӑр. Ҫынсене валли канмалли вырӑнсем тӑватпӑр кунта. Ҫамрӑксене уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Скамейкӑсем ҫӗнӗрен, илемлӗреххисем. Тротуар менять тӑватпӑр, брусчаткӑн вырӑнне хутӑмӑр. Кунта вара пысӑк та хӑтлӑ ӳнер шкулӗ пулӗ. Вӑл ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчех пултарулӑха туптама кӑмӑллакан ачасене йышӑнӗ. Ҫак шкула эпӗ питӗ нумай ҫул кӗтсе пурӑннӑ. Малтан эпир ҫав йывӑҫ щитовой домра кӑначчӗ. Хамӑрӑн ҫакӑн пек шкул пулнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру вӗҫленсенех культура ҫурчӗ те халӑха хапӑл туса йышӑнӗ. Вун-вун ҫул кӗтнӗ культура вучахне пӗлтӗр ҫеҫ хута янӑ. Апла пулсан та вӑл республика шайӗнчи конкурсӑн уйрӑм номинацинче палӑрнӑ. Ку ҫитӗнӳ, паллах, пӗрле тӑрӑшса ӗҫленин кӑтартӑвӗ. Пысӑк уявсемпе ҫыхӑннӑ нумай мероприятисене эпир конкурссене, концертсене, фестивальсене онлайн мелӗпе йӗркелесе ирттеретпӗр. Ҫӗршыври лару-тӑрӑва йӗркеленсен малтанхи пекех кӑсӑклӑ мероприятисем тӑтӑшах ирттерӗпӗр-ха, куракансене хамӑр пултарулӑхпа савӑнтарӑпӑр. Ача-пӑчапа ҫамрӑк ӑрӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ Шӑхасанра. Акӑ, пӗлтӗр шӑпӑрлансем валли виҫӗ выляв лапамӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал вара спорта кӑмӑллакансем валли волейбол площадки, хул-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра «Чи лайӑх муниципалитет практики» конкурсӑн регион шайӗнче палӑрнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре кӑҫал 10 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ районсенче вырӑн тупӗ. Красноармейски салинче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен хулари чаплӑ стадионсенчен пӗрре те кая мар пулӗ вӑл. Кунта пуҫтарнӑ хастарсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ахальтен мар Трак енсем ГТО нормативӗсене парас енӗпе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта республика программине хутшӑнса асӑннӑ лапама туса лартма май килнӗ. Юнашарах вара ҫӗнӗ йышши стадион пулӗ. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тытӑннӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 40 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ӗҫсене пысӑк хак пачӗ. Ытти районсем Трак енсенчен тӗслӗх илме пултараҫҫӗ терӗ. Паянхи куна нумай ҫӗрӗсем тунӑ, ытларах ҫӗрне тухнӑ ӗнтӗ. Паян вот куратпӑр, ӑна якатнӑ. Сейчас халӗ катоксемпе таптанӑ хыҫҫӑн кайла ҫӗрне каллех куҫарса таптатпӑр ӗнтӗ. Кӗрен ытти тренаж валли уже вон алтнӑ хатӗрленӗ, мӗн кирлӗ материалсене илсе килнӗ. Веҫех пур. Туса ҫитерсен кунта футбольное поле пулать. Вот куна халӑх давно ӗмӗтленет тимӗрччӗ, давно шутласа кун пирки, ҫавӑнпа та пит лайӑх футбольный поле пулать. Ҫитес ҫул вара Красноармейски салинче бассейн тума палӑртнӑ. Ҫапла пӗр вырӑнта ГТО нормисене пама та, футболла выляма та, бассейнра ишме те май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Пушӑ уйсенче, юханшывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туякан наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран. Сӑмах пултӑран пирки. Чӑваш Енре те ҫак сиенлӗ курӑк сарӑлса пырать. Асӑннӑ ӳсен-тӑрана вӑрҫӑ хыҫҫӑн хаклӑ йышши выльӑх апачӗн культури пек Ҫурҫӗр Америкӑран илсе килнӗ. Анчах та кӑшт каярах унӑн сиенне ӑнлансан лартса илме пӑрахнӑ. Паян вара ӑна хӑй тӗллӗн ӳсме нимӗн те чӑрмантармасть. Мӗнле кӗрешмелле-ха унпа? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш районне ҫитрӗ. Пултӑран тесен чылайӑшӗ тутлӑ ҫуллахи яшка пӗҫермелли курӑка аса илет. Анчах та Сосновский ячӗллӗ пултӑран курӑкне курсан тӳрех ӑнланса та илме йывӑр. Те курӑк, те йывӑҫ. 3-4 метр таран ӳсме пултаракан, уй-хирсенче асса ларакан сиенлӗ симӗс вӑрман кирек кама та хӑратӗ. Сосновский ячӗллӗ пултӑрана Чӑваш Енре малтанах уйсенче акса силос туса выльӑха ҫитернӗ. Паян вара унпа кӗрешме тивет. Сосновский пултӑран ӗнтӗ унӑн сиен енӗсем нумай. Унӑн сӗткенӗнче наркӑмӑшлӑ хутӑшсем нумай. Ҫак наркӑмӑшлӑ хутӑшсем ҫынсемшӗн те тата выльӑх-чӗрлӗхсемшӗн те хӑрушлӑх туса хураҫҫӗ. Ҫынсем енчен илсен, чечек ларнӑ вӑхӑтра вӑл нумай кӑларать ҫак сӗткенсене, наркӑмӑшсене. Енчен те ҫын хӑйӗн ӳчӗпе лексен ҫак сӗткен ҫумне унӑн ӳчӗсем пиҫсе каяҫҫӗ. Тата ҫак наркӑмӑшпа вӑл аптӑра пуҫлать, пуҫ ырата пуҫлать, давленисем ӳсе пуҫлаҫҫӗ, температура ӳсет тата ытти пӑтӑрмахсем те пулма пултараҫҫӗ. Сӗткенӗ куҫа лексен вара суккӑрланма та пулать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Паллах, кашни районтах ҫак тискер ӳсен-тӑрана тӗп тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне ҫак тискер курӑк юрӑхсӑра кӑларать. Ҫум курӑка пахчара е кил-ҫурт таврашӗнче асӑрхасан чечеке лариччен тымарӗпе кӑларса пӑрахмалла, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Пирӗн ҫак ӳсен-тӑран тухсанах пӗри мӗнле каласан ӳсме памалла мар. Ӑна пирӗн касса пӑрахас пулать, ҫулса пӑрахас пулать. Ҫӑвӗпе ҫулса тӑрсан та аван, ҫӑвӗпе касса тӑрсан та аван. Унсӑр пуҫне тата пирӗн хими меслечӗпе пур, кӗрешме майсем пур. Вот гербицидсемпе саваппӑр тетпӗр ӗнтӗ. Но ҫак гербицидсемпе усӑ курма, паллах, унӑн инструкцине вулас пулать. Унпа пӗтӗм ҫын усӑ курма пултараймасть. Ӑстасем унпа кӗрешмелли урӑх майсем те сӗнеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Канаш районӗнчи Сергей Скворцов ятарлӑ техника шутласа тупнӑ, патент та илнӗ. Техника авторӗ палӑртнӑ тӑрӑх ҫак курӑка ятарлӑ меслетпе ҫунтармалла. Ҫунӑк лаптӑксене вара юханшыв тӗпӗнчи ҫӗрпе витмелле. Ҫакӑ курӑкпа кӗрешме, ҫав вӑхӑтрах юханшывсене тасатма май парӗ. Анчах хальлӗхе техника хут ҫинче ҫеҫ. Эппин, наркӑмӑшлӑ курӑкпа ӗлӗкхи меслетсемпе кӗрешме тивет. Кӗреҫе, ҫава, гербицид – тӗп вӑй. Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 56 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 5886 ҫынна ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем 3205-ӗн. Кӑшӑллӑ вируса пула пурнӑҫран уйрӑлнисем 46 ҫын. Пӗтӗм тӗнчипе коронавирус чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра концерт залӗсемпе театрсен хӑйсен ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма лекнӗ. Пуш уйӑхӗренпе артистсем килте. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин пултарулӑх ертӳҫи Марис Яклашкин пандеми вӑхӑтне дачӑра ирттерет. Куракансемпе тӗл пулма мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ-ха вӗсем? Кун пирки пирӗн черетлӗ репортажра. Яклашкинсен ҫуллахи садне пырса кӗрсен вӑхӑт самантлӑха чарӑнать тейӗн. Пилӗкшер тӗслӗ йывӑҫ-курӑк хӑйӗн асамлӑхӗпе куҫа илӗртет. Марис Николаевичпа мӑшӑрӗ Нина Николаевна ҫут ҫанталӑка юратма чӑннипех те пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫеҫкене, чечеке уйрӑм пӑхса тӑраҫҫӗ. Кабардинӑра ӳсекен хырсем, Голландире ҫитӗнтернӗ кӗлчечексем тата ытти илемлӗ ӳсен-тӑран ҫитӗнет кунта. Ҫак самантсенче ҫут ҫанталӑкпа пӗрлешсе каятӑн. Унтан вӑй илетӗн, хавхаланать музыкҫӑ. Спорт валли те вӑхӑт тупӑнать кунта. Уҫӑ сывлӑшра ирсерен ҫӑл шывӗпе чӳхеннӗ хыҫҫӑн мӑшӑр велосипедпа ял тӑрӑх ярӑнать. Кун хыҫҫӑн Марис Николаевич бокс кружкипе тупӑшма кӑмӑллать. Музыка тӗнчинче пӗрмаях пулнӑ вӑхӑтра хӑш-пӗр чухне ҫакӑнта килсе канас килет. Ҫакӑнта килсе канан, хӑвна ху йӑпатан, хӑвна ху уйрӑмлӑх тупатӑн. Ҫавӑнпа та вот ман хамӑн мӑшӑрӑмпа Нина эпир ҫакӑнта питӗ ҫакӑнта килӗшӳллӗ ҫакӑнта пурӑнатпӑр. Симфони капеллин черетлӗ премьери ҫурла уйӑхӗнче иртмелле. Чӑваш Республикипе Крым пӗрлӗхне халалланӑ Туслӑх кӗперӗ классикӑллӑ концерт йӗркелемелле, пӗлтерет Марис Яклашкин. Коронавирус пулнӑ пирки ӗнтӗ халь симфони оркестрӗпе эпир халь ҫавӑн пекех ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑну тытаймастпӑр, мӗншӗн тесессӗн юрамасть, пӗрне-пӗри упрас пулать, пӗрне-пӗри упрас пулать. Ҫавӑнпа та эпир калатпӑр ӗнтӗ, пӗрне-пӗри оркестрпа, хорпа, симфони капеллипе сӳтсе яватпӑр кирлӗ ыйтусене. Дистанци те енӗпе те пӗринте. Ҫитес вӑхӑтра пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑпланасса, оркестр хӑйӗн ӗҫӗ патне таврӑнасса шанать ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Федорова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.